مرحبا بكم في مطار العلامة إقبال الدولي، حيث التوقيت المحلي هنا يشير الساعة 11:15 ودرجة الحرارة الخارجية 10 درجة مئوية. الرجاء إبقاء الحزمة مربوطة إلى انتهاء إشارة فلتحدث في المقاعد. نشكركم سفركم طائرة الإمارات، كما تكونوا قد استمتعتم برحلتكم. آمل كنا في خدمتكم على الثانيات في المستقبل. شكرا وإلى اللقاء. Ladies and gentlemen, welcome to Allama Iqbal International Airport, where the local time is 15 minutes past 11 in the morning and the temperature is 10 degrees. Please keep your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been switched off. Thank you, Flying Emirates. We hope you enjoyed your flight and we look forward to see you again soon. Thank you. Kawaltina Azad Allama Iqbal International Airport, Dr. Kushandir, Jama Kami Bas, Yara Bas Kesa, Mesa, the Sahara, Tasik, Tasik, Dashi Jati, the Sakata, Tamata, the Sunget, Chadasa, the Ramaka. Salam. Cabin crew, prepare all doors and cross-check. जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे दरख्वास्त है कि वो इसे सब्सक्राइब कर दें, घंटी के निशान को दबा दें और वीडियो को लाइक भी कर दें। पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अल्लाह ताला हम सब का हामी व नासर हो। आमीन।